Ginatos na job seekers ang nagpartisipar sa job fair na pig-organisar kan Embarcadero de Legazpi sa Legazpi City kasubagong aga. Ang 27 anyos na aplikanteng si Ralph kan pigkali Legazpi City, ang pira sa mga nag-aprobitsar sa aktibidad. Haloy naman siyang graduate alagad na didipisilan daa siya na makalaog sa trabaho, kaya laom niya na swerteho na siya ngunya na job fair. Ako lang po tabang sa kuya kasi sa kahaluyan ko po naghanap ng trabaho. Meron po ulit na chance na siguro makalaog po sa trabaho by applying po. Nagpasa man ng aplikasyon sa job fair ang fresh graduate na si Nicole sa manlain-lain na bakanting posisyon na nahiling niyang angay sa iyang tinapos na kurso. Sigun sa iya, bentahin na may arog kaining aktibidad, hulit na natatabangan sinda na mas mapadalian paghanap ninda ng trabaho. Sana po makalaog. And yun po, makahanap ko job na tama, align sa expertise, sa skills na meron kami. Sigun kay James Alejandro Tawag, ang Head kan Sales and Marketing Department kan Embarcadero de Legazpi, parte ini kan ika-15 anibersaryo kan sa indang establishmento. Objeto kan job fair na mabawasan ang employment rate sa rehiyon asin mairani ang mga trabaho sa mga nagahanap kay ni. Objective ng Embarcadero to bring the opportunities and services closer to the community. Kasi actually grabe ang pangangaipo kang trabaho sa syudad ni Legazpi. Bako sa syudad ni Legazpi but sa enterong Bicol region. That is why we invited our business partners and the mga tenants, mga affiliates magkondusir o maging part kayo sa tuyang event na job fair. And iko-continue ta po ini kada taon. Bako sa na po ini last year, bako sa diningon yan, kundi sa mga masunod pang taong gigibuhon ta po ini. And we are expecting that by next year siguro magkakaigo na kita ning Career Expo. Ano po, mag-i-invite kita nin mga agencies na nag-acceptar kay mga matrabaho overseas. Kabali sa mga kumpanyang nagpartisipar sa aktibidad, ang Sarong Insurance Agency, Manpower Agency, Trading Company, BPO Company, Embarcadero Incorporated, Highlands Park, Misibis Land Incorporated, Misibis Bay Resort, asin Sunwest Incorporated. Kanakaaging taon kan primerong puunan kan Embarcadero de Legazpi ang inisyatibo nindang ini. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.